Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kupanda kufuna kubwera kunoko, that's okay. It's their choice. There is an opportunity kuti tabwera ni muzazigulise kwa anthu. Ngati ukuona ngati kuti anthu amene afuna kakugulewo alibe ndalama ka ndopanda ntchito, it's up to you. You can decide not to come. Koma kunyoza anthu amene akunza zimene zozo kumene kukondi kulakwa. Sanganene kuti iye anthu ayeso anthu ake so ndosaziwika bwino. Ine ni ngosaziwika bwino. Fine ndi mu task force imene mumu. Ndi mu task force. Ine ndosaziwika bwino. Times ndiyo pepera. Times the whole times. Ndema muzabwera bwanji kuti anthu opepera aja mwayankhuleso. So tikamala nkhula tisamangula nkhula kuti we are excited. Ananena kuti anthu ake ngosa? Osaziwika bwino. What's the word wayana what they use? Osalongosoka. Osalongosoka. Simufana ndibwereze. Osalongosoka. Ananero? So chimene akuiwala nchonena kuti. Ndibwera kwa ino kosa jwa. So look, DPP alemba kalata yawo nawso alembaso mwa chipongweso. Kulemba kuti anamalomba mwe mujamo this is no use. Little use. Okatu mu sentence imodzi how can you have no use and little use in one sentence? Oxymoron, those words cannot follow each other. Kungoonesa kuti osamaderera untima umaziona ngati kuti izizi sitikufunika tapanga kale amwana amalawi tu adachenjera masiku anuwa. This is an opportunity for you to account to Malawians. Muntu kansogolera umapita kukalankhula ndi anthu ukamve osazimva kuti ineyo ndineka chifukwa chani. No. Mene amayankhula godi na pamanena kuti anthu omwewa wakakuti sadaumyantha president iwo amatuluka kuti akaumyantha akumazaona ngati kuti we are too big, Africa. Too big, we don't need it. No. They are the same Malawians amene amapanga decide. This is an opportunity. President Trump anthu amamuona ngati ndiozunguza ndiovuta koma ma debate aja mapita mokhulupirika chief. Do you think kuti akuona ngati zosafunika? Because you're talking to Malawians abwana. You need to account to Malawians. So for them, let me just finish, Brian. For them kunyoza anthu amene tapanga organize izi ndi chipongwe chachikulu. You had a thought. Ndi nati mugwiritani ndibwera. Yes. Ndimanena kuti andale wa nthawi zina azifufuza nkhanizi asanabwere pa chinkuza mawu ndikuyankhula. Chifukwa mukakamba za presidential debate task force bungwe limene likuyang'ana ndi kuonza mwambo umenewo. Muli Times Group, muli Zodiac, muli Malawi Law Society of Malawi, muli ma media houses osiyana-siyana, CMD ndi osiyana-siyana. Simisa Malawi yokha. Kungoti timafuna kuti tikhale ndi chair. Ndi chairyo tapasa iwo kuti asogolera misawa. Koma otherwise tonsefe tili mmene momo. Are you going to tell me kunena kuti mubwera pa kamera ndikumanisa nena kunena kuti ife ndosalongosoka? However, the whole mulembi ndiye chimene sichopasa achide nchonena kuti ndiye mukuita na atolankhani kuti muzauze kuti inu atolankhani ndi anthu osalongosoka. Ifani manena kuti mwina kuna kakhala kwina, some people would have said, you know what, we're going to black you out. Siru kufuna niso pa outlet yathu. Kwangoti mwina facha khalidwe kumaso ndi ma ethics athu ife sinfa anthu achipongwe. Kuma tifuna tiyankhule directly to the power of the Malawi Congress Party. Tifuna tiyankhule so directly to the power of the DPP. Kuti chonde mukakhala kuti muyindi zifuko asosachitira participated debate like this one. Kuli bwino kungokana mwantendereni mwa ulemu. Osatamawu. Zikulemba zizungu zambirimbiri tata mawa musatifuna muzatimbira phone. Ndipo mmayimba wa phone kumene. You want coverage. Mmafuna kuti muoneke pa Times. Mmafuna kuti muzimveka anthu akumvereni. And wopanda media inuyo ndikuti simungakhaleko. Mavoti watu kuti anthu akumudzi akumveni, akuoneni. Mmafunika so media. So nthawi zina tizikhandule mumenewe. Komanso tizinene kuti ife timadziwa zimene zikuchitika kuseliko. We know some of the reasons why these two candidates are not here. So ifenso nthawi zina timangokhala osayankhula zimene zifukwa cha ulemu. So should we come here and castigate kuti inu mungonamizira chifukwa chake chimene simunabwerere ndi chakuti tamalawi tauza inuyo ndi chakuti kwauza ichi nchakuti, but because of our ethics ifenso ntchito yathu tizitero ndiye tongofuna tipe. Koma kupatula kalata amene anatulutsa dzulo akabwira lero sanapangisa press conference kumene akafotokoza kunena kuti lero kuno kukubwera ana ang'ono akuti achakwera akuyenera mu Champions League sangakhale nawo pamwambo akabwira amenewo alankhula kwa basi atizizawana apange ana akuti
a president sangabwera zakhala nawo pamwambo umene chifukwa iwo akufunika Champions League sangapange nawo zimenezi. Ndiye mwina ndipite no kunkhani no yoti kodi zipani zimenezi kukana kwawo kuzomwe akunenazi kodi zikutanthauza chani. Brian chipani cha DPP mtsogoleri wake zomwe apanga kunena kuti fesi tikhala nawo ku debate kumeneko komanso zomwe apanga MCP achakwera kunena kuti sakakhala nawo kumeneko fuka akabwira fotokoza kuti ati achakwera amafuna atabwera kuno koma ati chipani chaletsa kuti nusimungapita umeneko masewera ana achakwera amafuna atabwera kuno ndipo adavomera kuti abwera kuti anavomera kuti abwera koma akuti chifukwa iwo ndi mtsogoleri wa chipani otsatira chipani chawauza kuti simungapita umeneko zawana musapite. Ndiye ndimafuna ndinene ichi ndisanabwere ku nkhani ya achakwera kuti ndiperekeso background koma ndimafuna ndinene ichi kuti kodi munthu unalembera ntchito walembera ntchito kufuna ntchito ndi akuitana kuma interviews amene afuna kulembe ntchito akuitana kuti ubwere kuma interviews ndewo wauze kunena kuti ine kuma interviews kumeneko sindibwera anthu ena amene mwaitanawo kuti ndizapange nawo ma interviews ndi ana ine ndilo wa ntchito imene ndilo wa mufune musafuna umatero sitipangadero aliyense akaitanidwa ku interview ntchito chifukwa debate imene ayitanitsa ndi amalawi amene akavote pa 16 September akufuna amve ndithu kwa atsogoleri amene akuyimira kuti kodi awabweretsera zotani. Ndiye munthu chifukwa pano pa mabwana ndi amalawiwo amene akufuna amve kwa makandidates iwo ndiye sungauze kunena kuti afuna amve kuti nkhani ya fertilizer mudzapanga bwanji, nkhani ya mafuta kuti mudzapanga bwanji, dola pano kulipira Netflix zivuta kuti mudzapanga bwanji. Nanga kufunsa mafunso amene unkulakwa palibe chimodzimodzi ukuitana ni ku interview nkunena kuti ine ku interview imene sindibwera inu ya times ndinu ndani sindibwera ine ku interview imeneyo ineyo mufune musafune ine ndilo ntchito mundilemba chifukwa simungandiphatikize ndi ana ine kumeneko satero ndimafuna musatalikira mayi. Let's bring in Wanda Msisa komanso Wayana Chunga. Let's bring in Wayana Chunga and Wanda Msisa amayi musatalikire. Pali nkhani pano pali nkhani akulu koma ndi tukoze machena tukombe anyamata mu popular masuti izi za masuti bwana za debate ama president sumangovala yamba katayi solo alembiso arembia kokera kachekete kachako gre nangasi akhristu aja nthawi zina mazasonkha mwamphamvu leo manya chopereka kuti aine madaba kuti ulembi umajerera pali nkhani pano ayamba ndi amayiwo anthu abwera ana akufunsira ntchito ndiye amalawa akunena kuti bwerani tikufunseni mafunso nanga si ntchito muifuna ndiye akunena kuti yani kumeko kuli ana sitingabwere ya inu muiona bwanji nkhani sadayankhule bwino. Number 1 akabwira yes kuti matane nezo zinakabwira anena zimenezo ndakabwira komanso sanangopitirira kunena chonchoyi akuti iwo kuchipaniko aona kuti kakonzedwe kamwambo umenewu akuti sanakonze bwino ndiye ndi nkhani yomwe ndimanena kuti kodi kampani akuitana ni kuntchito ine mungauza kuti ine ndifuna mipando ikakhale yachonchi ndiye ndikapanga interview umate tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.